Patthai ni, November ni 4. Tuni a ding Isaiah lian 38, a neu 1 pan 6. Tua ciangin Hezekiah kawmlam nga-in Topa tungah thu ngen hi. Isaiah a lian 38, a neu 2. Pasian in i thungetna za. Ka lawm Christian le a pasal pen a nunote inn ah nitak an ne khawm uh hi. A nuno pen nung deuhin a suksia kensa natna a neih lam kimukhia hi. Ankuang a kisawk ma-in a pano in, "Gennop na nei uh hiam?" a cih ciangin, "Thungen nuam na om uh hiam?" a cihnopna ahih lam Christian in thei ahih manin nui hi. A pano pen thu um lo khat ahi hangin Christian hihna thei ahih manin thungen dinga a zotna ahi hi. Aman a lungsim tawng panin Pasian kepnate lungdam ko a, Pasian in a nuno tungah a lamdangna khat a piansak nading thu ngen hi. Kumpi Hezekiah a cina a, kamsang Isaiah in si ding a cih ciangin, aman Pasian tungah kohnop mahmah khat nei hi. Kumpipa nakpi takin kapin thum a, "Topa aw, ka lungsim khempeuh le thuman tak tawh nangma mai-ah gamta-in nong phawk nadingin kong thum hi," ci hi. A suahtak nading lungsim tawng pan lunggulhna tak tawh thum hi. Damsakna pen eite hoihna phatna tungah a kingak lo hangin, Pasian in zong damsak den sam lo napi, kumpipa nuntakna khan kum 15 khangkhansak hi. Hezekiah a damkik ciangin Pasian min phatin lungdam ko hi. Pasian in thungen dingin hong zawn hi. Thukina tangsapnate ading hitaleh, na khatpeuh neu-in lian taleh, lungdam ko dingin zong hong zawn hi. Eite thungetna hong za-in, i khituite hong mu ahih manin, ama zia om bangin hong dawng ding hi. Ei lam pan ahih leh, i nuntak sung tawntung kiniamkhiatin amah tawh tonkhawm ding cih ahi hi. Pasian tungah bang vai tunpih ding na hiam? Topa pen bangci upin muang ding na hi hiam? Itna Pasian aw, ka lungsim sung tawng thu nong zaknop manin ka lungdam. Vanglian na hih manin kei le ka it le ngaihte tungah na hoihna hong tungsak ding cih kong muang hi. Amen.